Ani pơtăm pơmâu âu đei tơm tia năng gang tơmam dơ̆ng mir roh, bri 'long, pŭl kon ka. Rơih wă tơnhăk tơdrong bơ̆ jang pơtăm pơmâu sa sơgaih. Mơnhang lơ sơnăm lơ̆m tơdrong pơtăm pơmâu. Chŏng 'bơ̆t mŭt lơ̆m tơdrong bơ̆ jang âu tu athei pơm kiơ pơkă, pil lei adroi sơ̆ wă đei pơmâu sa sơgaih? Thì tham gia mô hình này thì cơ sở thì phải Mŭt lơ̆m tơdrong bơ̆ jang âu ani pơtăm pơmâu tu athei pơm kiơ pơkă? Kơgơ̆l jat chi đak, ani wă 'măn pơtăm pơmâu kơjăp 'lơ̆ng. Mă 'bar dơ̆ng, lơ̆m tơdrong pơtăm tu chă năng chih pră kiơ̆ kơ khei năr. Mă pêng tơdrong phê pơmâu, trŏ khei năr pơkă, păng tu pê tôm kiơ̆ kơsô săng chih. Phù hợp với cái thời gian để mình thu hoạch. Mŭt bơ̆ jang pơtăm pơmâu sơgaih tu đei tơgŭm pơsrăm tơdrong pơtăm pơmâu sơgaih 'lơ̆ng, kư̆m kên chă năng ani 'măn pơtăm iŏk năng đak hơm trŏ păng tơdrong wă bơ̆ jang sơgaih. Hloh minh pơt kơsô jên hơdrĕch pơmâu 'bao ngư, nih chă 'măn pha pơtăm, păng tu đei tơgŭm kơdŭng chă tah hơdrĕch pơmâu wă pơtăm. Tơdrong chi pơklep wă lơlê̆ ani pơtăm 'bơ̆t 'nhăk tĕch tơmam. Ŭnh hnam pơtăm tu gơh iŏk adroi jên bơ̆ jang 30 kơpal krĕng. Mă loi chă tu oei tơgŭm jên chon kơmăy ăn pơmâu gơh hon 'lơ̆ng. Khi mà chưa được hỗ trợ, 'Bơ̆t tam đei tơgŭm ani âu, nhôn tu 'buh păng 'long ŭnh apah lơ bơngai bơ̆ jang. Yua bơ̆n 'buh păng 'long ŭnh tu kăl đei lơ bơngai năng. Kơna thoi noh 'bơ̆t đei gŭm kơmăy mơmâu dah tôm 'lơ̆ng. Mŭt lơ̆m tơdrong pơtăm păng tĕch pơmâu sơgaih, akă kơ ani pơtăm pơmâu tu oei đei ani chă tĕch sên sanh. Săng chih hla bơar tơguơt păng ani pơtăm pơmâu Mạc Thị Dung tĕch tơmam lơ̆m 3 sơnăm. Ani chă tĕch sên sanh mŭt lơ̆m tơdrong bơ̆ jang păng tĕch tơmam. Nhôn tu săng đei tơdrong chă pră ani chă tĕch wă đei kon pơlei lơlê̆. Dơ̆ng noh tu gơh plôh năng lơ̆m kơmăy wă lê̆ tơmam noh pơtăm ani yơ, chă bơ̆ păng 'nhăk tĕch thoi yơ. Mơmâu 'bao ngư jê̆ tơmam sa nham 'lơ̆ng kơ akâu jăn bơ̆n. Kơna tơdrong tơguơt wă chă tĕch tơmam 'lơ̆ng thoi âu tu hiôk kơ chă tĕch. Qua nắm bắt nhu cầu khách hàng mua hàng ở cửa hàng Sen Xanh chúng tôi thì Tơdrong gan chă năng bơngai truh chon tơmam nhôn tu đei 'bôh. Kăn hăp to đon 'bơ̆t tơmam đei chi pơklep ani tơdah. Gah tơdrong âu hiôk kơ kăn hăp chă năng ti. Inh tu chă apinh năng tơdrong chă chon chă sa thoi yơ, chŏng đĭ kon pơlei tu pră. Wih đei to đon kiơ 'bơ̆t chă chon tơmam đei pơklep nih wă plôh năng kơ tơmam bơ̆ jang lê̆ tơdah lơ̆m kơmăy. Dang ei lơ ŭnh hnam đei kon pơlei săng to đon truh kơ tơdrong chă chon tơmam sa sơgaih lơlê̆ ani pơtăm. Dơ̆ng noh tu tơnhŭr 'biơ̆ tơmam pil 'lơ̆ng bơ̆ 'mơ̆i chă tĕch tơ đei kon pơlei. Thì về cái hiệu quả mô hình, thứ nhất là nó hình thành Kơgơ̆l jăt tơdrong bơ̆ jang âu tu săng 'bôh pơyua kơ đei kon pơlei, jĭ đei ani bơ̆ jang tĕch tơmam kơjăp. Mă 'bar dơ̆ng bơ̆n tu chă năng dơ̆ng tơdrong pơtăm chă bơ̆ păng 'nhăk tĕch tơmam sơgaih 'lơ̆ng. Mă pêng, dôm tơmam âu tu lơlê̆ chă plôh ani pơtăm păng chă bơ̆ 'nhăk tĕch. Kơna tu đei lơ bơngai truh apinh păng chă chon. Thực phẩm an toàn. Jơnei dơ̆ng tơdrong bơ̆ jang âu tu plôh trong ăn lơ bơ̆ jang anai dơ̆ng tơ char Kon Tum. Trong kăn noh wă pơjing ani bơ̆ jang tơguơt dui băl lơ̆m bơ̆ tơmam păng chă tĕch tơmam tơ đei kon tring.